Umiinit yung mukha ko sa ilaw, pre. Yung mukha ko, nakatapat kasi. Tagawan na nga yung electric fan ko. Di mo ba gamitin yung sa'yo, pre? Gamitin. Tapat ko sa'yo. Konti. Kel, rinig mo, Kel? Ay, hindi ko narinig si Carl po. Wala na. Eh, doon ko na. Walang bawas. Kaya. Sakay nga, kaya ko. Kimi. Piso. Tikar pa Kimi ah. Di ko sure. Tara. Patayan. Piso, pre. Puri. Gaga. Ay, boy ako. Tingin ka la. Ba't nakapo mo? Tara. Combo? Attack. Kalma. Ready ako. Ready. Dalawa. Askel! Kelas boy! Kalma, tama lang, kalma. Kaya kalma, game man pa. Alma. Para ano maganda talaga rito. Posted. Parang yung violet sa lance. Sige. Blue na lang, blue. Oo, pre. Ako rin nasa lance player sa Pinakamataas matches ko sa RG. Game Lord. Gusto nyo sabihin na, pre? Sa akin ah. Sa red? Yan. Yung dalawa, oh. Sa akin yung mati ah. Ano mati yan ah. Tapos na Ram. Swat lang. Pre-dream nga. Wait lang. Asa na kita ka? Pre, no? Tingin ba kaya? Pride. Ay, lumikod. Tara, G. Go mo, G. Tara. Nice, G. Tara, Rose Gold yan, G ah. Tapos ata. Tara. Walang ulti. Ikat sa Harlot pala. Minion. Tara. Basag muna top, pre. Minion muna kayo. Yeah, pasag top. Walang ulti Granger. Walang ulti. Hanggang ko na. Hira, Arlot. Arlot. Arlot muna. Walang pakapatay, ah. Hiro lang. Patay Marco. Nice, Kel. Kaya, tore. Patayin ko. Gusto ko patayin eh. Nice, boy. Di patay natin, pre. Ba't natatakot ka? Pre-dream. Ubusin niya mag-akin eh. Tapos Maniac, 3 seconds. Nice, boy. Ford, process. Ay, Chu! Mga galing sa Blue Chu! Likod, pre. Out. Likod. Wait lang. Tekel. Imo. Nice, Kel. Boy pa. Out, pre. Wait lang, kaya. Kel, huwag ka papatay. Kel, out ka. Wait lang. Kel. Boy pa. Huwag ako. Yura muna. Dumash na. Predicted. May nice call. Hiro lang. Dragon ako. Hiro. Hiro. Padang. Padang. Tore. Nice boy.